Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2024, Junor 18 tarík. Añí Muhiddin, Amerikattú añár silsilabar boyan part nombor 342 onorár muúntu pec gorír. Aijja ódode kurbanor tesra din hísabe ahéri din. Dilor mazé koumor, decór, zatir kissú sinta bábona aiccé, maincór loi hotá hoiyóre. Toi hísabe de onorár muúntu pec gorír, acá gorí incállah onorá fúniba. Assalamu alaikum. Añárar Fattorkilla Cotto Mamlar maincé zettór mazé niki hoór, ó bái, añárar bicí zulúm gorér Moge, Moge bicí zulúm gorér, Bormar militari bicí zulúm gorér. Añárar láka sinta goró, añára bicí zulúmor mazé así, añárar kissú tiya foicá diyóre modot goró, hána tána diyóre. Añárar uore bicí zulúm soler, añárar bicí Moge dassé ottacár gorér. Éttor mazé añárar bái ende zetará niki Aikka Mongdu Buidong ar así de Aiccilitala, Rengun Aiccilitala ódde. Kintu añárar adot hásolot hóraf de tola tuáñrare gorér deri, añárare to no gorér. Éttor mazé aijja Fattorkilla Cotto Mamlar maincé hoódde ki buli hoilé, añárare aijja goré hailla tuáñrare goríbo, tuáñra yanottú dassé uñciyar ói zogói. Noóile ere no faribá, eçé añára manúic bicí. Aikka bóttu bicí manúic, Mongdu bóttu bicí manúic, Moge durimot gorí no faribó. Eé hoiyóre dassé ítara juab dito. Ar ba zettór mazé niki Aikka fore cúru gorí di félaiye. Aikka mazé zettór mazé mara, dóra, haça, zola, zettór mazé zala diyóre furaiyóre dassé nac gorí félaiye. Éttor mazé Mongdu Buidongor manúic dassé honó bicí maitté de nái. Ítara yó de, ítarare gorér de, añárare no to. Hotá buijjó né? Tarfore ítara hoódde saiyó, abar tuáñra Mongdu Buidongor uore óibo saiyó, añárare dassé endilla tuáñra no hoiyó. Kintu céc foijjonto en óilo Busidongore mariyóre hótom gorí dilo. Tarfore Busidongore mariyóre hótom gorí diyóre dassé yá Mongdure hótom gorí bola buli toiyari gorér. Mongdu yó hótom ói zaibói goi, Moge furai félaibo. Te bái ókkol, iín bekkún kiyólla óiye de, añárattú ekkán zeheniyotor mazé elakai jahiliyotor de asubiyot accíl de tolla jinis iín óiyore aái bedi de. Accá, zulum to accá gorér de no, 70 bosór lóti zulum iín asé no ni. Kintu añárar koum seton ki ói no faillám, añárar koum toiyar ki ói no faillám, añárar koum ettefake tákte ói no faillám, añárar koume lidarcip ki banai no failló, añárar koume ói zobordos hátiyar wala parti ki banai no failló. Iín bekkún añárar kéyal hóraf ónor zoriya. Añára nizor foranore nize basaibólla, nizor farare nize basaibólla, nizor femilire nize basaibólla, nize thík táibolla, nizor kúcilla, nizor enfiradi tor uore, nofsiyati tor uore añára báfonor zoriya, añárar bútore ijtimai, koumi hámiyot, koumi gairot dóre ek kuthilla no báfonor zoriya aijja añárar e hálot. Yába Mogor sontrasi bagi parti ókkole Aikka bade Mongdure kobza goríbolla zobordos kucíc gorér. Mongduttú dassé thoonottú manúic zon bekkún nili zaibólla buli hoiyé. Toi age fore ítara lofélaibo yían. Kiyólla añárattú difa goríbar honó monsuba nái. Ar Moge zettó niki jarehana hámla gorér, Bormare goré fán gorí age musolmanore hótom gorér. Tohón musolman ókkole, Rohingya ókkole ki goríbo? Ítarattú honó toiyari yó nái, góror mazé ekkán doó udda nái. Foran to bason foribó, ke doriyat zam marer, ke ikká zaito sar, ke bulli ikká zaito sar, eçé yó dura dure marer. Ar Bangladecor kiyé aito no der, Bangladece clear cut elan gorí diyé de ki buli hoilé, añí honó hálot mazé honó manúicore gulti no diyum. Yíanolla buli Jinibattú de, UNHCR ottú de, UN ottú de, Amerikaye bout hoói saiyé Bangladecore. Ehón to Moge zibá zulum gorér, ibár mazé to ítara foran basai no farer, aile to rasta kúli de. Ítara to añára ainní de manúicore to wafes di no farir, añára aró noya manúic loibolla toiyar nái. Kiyólla? E Mog bagi loiyóre, Bangladec loiyóre endilla honó taallukat asé fán no lager. Tui yá ahéri wokto aigiyé goi. Rohingya koumor e hálot óiye de, Rohingya koume basibólla honó ar surot hál dahá no zar. Honó surotor mazé difa goríbolla Rohingya koumoré en hálot dahá no zar. Nam hísabe dassé añárattú Arakan Rohingya Salvation Army asé, ARSA asé buli hoór, endilla añárattú RSO asé buli hoór, endilla Arakan Rohingya Army asé buli hoór, endilla Islami Mahaz asé buli hoór, Endilla aró Munnar party, party o party, háte háte zete bout party asé buli hoór. Ín beggún ehón daste ei Mogor corarot adde, hámlar adde, ei zulumor mukabelar mazé honikka Mogore challenge gorí faredde nái. Kiyólla gair muntazem ótolla. Munozzom torika loi party beggún miliyóre óile homse hom Mogore daste Mog dubui sotti daste cára foitto. Oinno mikká tará zitile ziti foitto. Musolman aksoriyotti elaka, Rohingya koumor asol adda ziyán asé Mog dubui zok, yiánor mazé udda Moge zodi añáráre cekest di fare, te yián añárattú aró bodnosibi ar kiccú nái. 1942 or mazé haçahaçir mazé Mog ókkole daste bout kucíc goijjíl Mog dubui zok taiyóre hámla gorí óre daste ín furai félaiye. Óre to 340 cán fara zalai di félaiye, 1,50,000 manúic mari félaiye. Tar baade tará eçé kucíc goijjíl, kintu eçé no fare. Buzí zo Mog dubui tará no fari óre wafes táiye goi. Kintu ebar kiyólla faijje? Ebar kiyólla faijje buli óile tará zobordos planning gorí óre, kiccú Rohingyare hátot loi óre, kiccú Rohingya lidar loi hotá hoi óre, Arkan te WA re zibá asé, íbar mazé daste kisim kisimor policy gorí, tará daste ehón buzí zo Mog dubure hótom gorí di félaiye. Añárar kiccú maincé mone goijjé de ki, añáráre to Bormaye maredde, Moge no. To Mog loi miliyóre táile añárattú bála óibo, Mogor ikká giyé, yá surut, dhahaitottú basi, suruttú basibolla buli modot loisé giyé de, itiya tuáñra boro surur itiya dhahaito boi táikke. Ehón totally Rohingyare hótom gorí félaibolla buli planor mazé daste Moge loi félaiye. Toi ehón añára ki goijjum, añára to mojbur. Añárattú honó hátiyar nái de no. Añárattú honó mujahidin asé, freedom fighters nái de no. ARSA ttíyo asé, RSO ttíyo asé, Ayube daste eçé Bangladecor TV r mazé daste interview diyóre daste tarare Fokira Bazar nize eçé tarar camp dahar, post dahar. Tar baade eçé gura duniyar manúic bekkúne hoór, añára Arkan Rohingya Salvation Army fola zagar mazé asé. Tar baade hoór eçé Islami Mahaz añára endilla así. Yare hoódde endilla uggúa así, endilla así. Hoór mazé bekkúne daste defai torika loiyóre tákileyó, kintu sombol mozbut no de tolla, hálotor uore tará daste Mog loiyóre hoitta cúru gorí no farer. Kiyólla? Equal no de tolla power. Ar koumó daste belainna, koume ze tará taráre basaibálla buli eçé giyé adde asé, taráre sát no de. Zendilla niki Abdul Háiye tar daste TV r mazé hotá hoiyé de hoiyé, ehóno daste ódode Rohingya afosot hoitta de, maramari de, lagai jai de, hé? Kuthi kuthi tiañ daste borbad gorí félar. Ehón Mongdutte zaite hoiyé, ekzone 50 lak, 1 kuthi tiañ diyóre uddá Rengun zadde asé. Hotá buijjó ni? Bormar tiañ to hoibar de hotá, Bormar tiañ to en beci fatar dil ói giyé goi ehón. Fuisá wala zin asé, in to bekkún zargói, zene fare ene tiañ di, fuisá diyóre kounsile. Ar Moge saádde ki Rohingya homi zogói, zogói. Hotá buijjó ni? Ete gorib manúic un eçé asé, ín céc foijjonto añárar tokdiror mazé gulami Allaye daste basaile basai faribó, kintu daste gulami sára eçé ar kiccú nái. Moge ze jarehana aggressive hámla zibá gorér, ibá age fore tará ziti zaibo de Allah Allah dahá zar. Kiyólla ítara Mog aksoriyoti elakare tará control gorí faijje. Bormaye plane loi marer, en marer, on marer, diyo daste baad de on ítara ziti no fare, Mog bekkún uggúa ói giyé goi ehón. Te Mog uggúa óile daste ítara faisala loi félai de, ducmon duwa, uggúa óilde Borma, ar uggúa óilde e Bangali hoó de, e manúic ín zinore nizore Rohingya buli hoó. Te e obostár mazé uddá zodi añára zin dec bidecor mazé así de Rohingya neta keta, añára activist ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, Saudi Arabot hoto dhilla hotá WhatsApp or mazé hoór, mane, endilla Malaysiatte hoór, Amerikatte hoór, Canadatte hoór, Bangladeshotte hoór, uddá gale hoót asé deri, ham to eçé kiccú no ór, eçé to furai zargói, furai zaibo goi. Te ahéri woktor mazé óile daste ekkana mili zuli óre. Ehón Bormattú aró Mogore daste challenge gorí, Mogor mukabela gorí, Mogottú uggúa dhakka fonsa. Íba ehóno faibar surot hal añí no dekír. To bái, ín añára daste zowalor mazé fori giyé goi. Añárar amalor kotahi, Allar narazegi, añárattú decor muhábbot, koumor muhábbot no tákonor zoriya añára uggúa enkelabi foujore mozbutir sáte munozzom torika loi uggúa kiyadotor matahator mazé systematic toiyar gorónor ekkán salahiyot no tákonor zoriya aijja añárar e tobahi borbadi añáralla mukoddoror mazé faisala ói giyé. Fúniba, iín fúniyóre honó faida óito no. Etówa maiyafuaindóre zulum goijjé, etówa juan maiyafuaindóre zasé zena goijjé, endilla gura fuaindóre mari félaiyé, endilla bura maincóre mari félaiyé, manúic dár goijjé eçé mari félaiyé, hara zali di félaiyé, moulovi sáb ókkolore dari furai di félaiyé, mosjid madrasare tala lagai diyé, maincóre górot nilto no der, háito no der, loito no der. Ehón zasé dhál hísabe Bormaye estemal gorér, Mogeyó zasé mariyóre hótom gorér. Ehón endilla dukkór mazé, endilla hostor mazé, foran zasé basaibálla honó surot no farir, keén goittám? Ya Allah, añáráre tui basa. Ei ibá loiyóre ehón zasé añárar hálot solér, ar í solate tákibo. Zetará niki mukammol fáisala loiyóre, jihadi jozba loiyóre eçé giyé, hók jomaat asé, tará yó zasé ehón fáisala aiyóre zasé ekkán kessú gorí no farer. Kiyólla? Ikká goilleyó musibot, ikká goilleyó musibot. Tará ehón wait and see mazé asé. Toi wait and see mazé asé, tarár hálot añára ehón intizar, ehón zasé fáisala di no farir. Tóile oinno party asé hátiyar wala, intizar añára fáisala di no farir, tará nize fáisala loi no farer. Ze mikdare mowad tarátte asé, zeddúr sombol ziyán asé, zeddúr cokti ziyán asé, yían loiyóre goittó zaiyóre zasé, lafóttu ar gunár bicí zaibo buli tariyóre, ítara ehón policy ektiyar goríyóre, tará observation or mazé asé. Tarár ehón añára husúri di no farir, iín añárar fohór. Añárar cokti asé de ibá endilla. Kintu cokti ibáre añárar cokti hísabe no banai de étolla, aró mozbuti no gorí de étolla, toiyari morhálat komzuri ói de étolla, aijja añárar báiyainde eçé táki baade yó honó party e Mogor mukabela goríbolla buli toiyar ói no fare. Tar baade tará Allar uore tawakkul goijjé, Allar gaibir rahmotor uore tawakkul goijjé. Te hísabe tará ehóno yían asé de yían ekkán añárálla buli beca beci koumi gairot hísabe, koumi zasé ekkán añárálla buli fohóror hotá óibo ói táke. Te ehóno zodi añárar bútore sahili, alci, añárar bútore endilla ehóno zasé, hudgorzi, añárar bútore ehóno ekzon ekzon zasé tasadem, añárar bútore ehóno añára ekzone ekzone dei no fari, añára zasé keéngorí ham goijjúm, yían bicí afsusor hotá. Ahéri wokto aiccé báiyain ókkol, añárattú zasé ehóno ekkána akolmondir sáte boiyóre, miliyóre, mocuwara goríyore, murubbi ókkol tíaiyóre, elóm ókkol tíai, elóm ola ókkol tíaiyóre, moulovi sáb mastor tíaiyóre, hé, zar zar ham teze goró goi na, kintu ehón ehón to añára to hána ói zargói, yá Mongdu zaile goi furai zaibói, yá Mongdu zaile goi ar matibálla no zaibói. 1 inci zomin uddá añára zasé, añárar hátor mazé raái no faijjum. Añárar ei hálot dahá zar. To cekwa cekayot tuñí za, tuáñra zendilla gorór, añí endilla gorír, añí dekí de ei obostár mazé. Kintu Rohingyar ekkán ze cokti asé, Rohingyar ekkán ze niki policy asé, Rohingyar ekkán ze surot hal asé, yián loi zodi Rohingya tíaito saile ehóno zasé Mogore Bormare bála sobok di fare de. Arkanor zominor musolman Rohingya aksoriyoti elakare nizor kontrolot rakíyore ekkán kobza gorí fare de. Endilla surot hal asé, ín goittó saile fare. Ar duniyaiye yó añáráre sát dibo, kiyólla añárattú nizor taháfuzolla ekkán, alottólla ekkán zomin dase liberated zone ekkán añárattú lage. Age añára tura mura zodi kucíc gorí zodi faille, étto mazé duniyaittú aiyóre, yáto UN ottú aiyóre, yáto UN Security Council ottú aiyóre, añáráre zaga yíanor mazé set gorí, fit gorí dit fare. Kintu añárattú honó ham no deké de étolla. Añára nizoré pec goríyore, añára yían dahái no fari de étolla buli, añárálla buli muúntu ere honikka no mater ehón. Hás goríyore Bangladece aró muckil añárálla buli. Kintu ei obostár mazé añárattú itto fura giyói, kurban to hailla fura zaibói, kurban to zargói. Ehón añárattú zasé nizor wujudor bokar taháfuzor joddojohodor ottór mazé uddá añára zodi fáisala gorí no aiyí, tóile añárar borbadi añára nizor háte añára nize loi. Allaye honikkáre zulum no goré, zulum añára nizor uore nize gorí de. Añárar bútore duniyar muhábbot añára furai no fari. Añárar bútore añára moutor arzu toiyar gorí no fari. Añárattú añárar zominor uzu, añárar ador muhábbot kurbani, endilla hulusiyotor sáte zominolla buli, moribólla buli añára toiyar nái. Fura koumoré taháfuz goríbolla Allar rastar mazé lamiyóre cóhid óibolla toiyar nái. Te étolla buli iín ódde, iín azabe elahir bútore cámil. Ehón Allaye emtehán zettó añáráre gorér, Allar hukum ziyán asé yián añárattú manon foribó. Allar Rosulor hukum ziyán asé yián manon foribó. Añárar ze hálot óiye, e hálottú basibálla ekkán sirif rasta asé de ki buli hoilé, zalemor muhalefor mazé, zalemor kélafor mazé, zalemor mukabela goríbolla añárattú toiyar óiyoré difa gorón foribó. Añára híjorot gorí aigí goi, eçé aiyóre gór banai felaiyí, boro boro bilding banai felaiyí, sodori gorí óre dase foicá bála ói giyé goi, kúb aramor mazé así, Saudi Arabot só goi, añárar Amerika só goi, Malaysia só, Dubai só, Australia só, New Zealand só, Canada só, há, Bangladesh só, eçé aiyóre nizoré nize establish gorí, nize tiki tákibolla buli, iínor uzu añára dase furafuri dase fáisala loiyóre ikká giyói de tolla. Ei sompotti iínolla buli añára ehón Arkan uzu zai no fari. Añárattú Saudi Arab tákiyóre, Saudi Arabor mahól asé, sosaitir mazé añárattú adot ói giyé goi, 20-50 bosór táki, yíanottú añárattú loitto mone no hoór. Añáráre dóille dórouk, honólla ekama dile douk, no dile no douk, añára eçé tái zaiyum. Endilla. Te ehón Amerika aiccé, añára ehón citizen ói giyé goi. Añárattú kiyólla zon forer, añárar foinsán bóbiccot eçé ói zaibo. Malaysia aiccé, aijja 40 bosór óite añára táki, ar ehóno táki. Aste aste añáráre resettle gorá diba laibo. Hotá buijjó né? Te ei hísabe zeheni biyaram iínor zoriya. Ar ehón Bangladec kemor mazé manúic ókkol beggún bidec zaibolla buli tará dase beca beci kucíc gorer. Amerika aibolla, Kanada aibolla, Australia zaibolla, yáto oinno decot zaibolla. Kiyólla Bangladecor mazé terfalor tola zindigi ar guri guri bordac gori no farer. Ítara dara zaiyum boi. Tar baade ki dase, jaház loiyóre, bul loiyóre dase, Malaysia, Indonesia uzu zargoi. Mojbur. Kiyólla tará ekkán rasta no dekér de. Endilla honóka munazzam torika loiyóre, fura koumoré dase mobilize goríyore, fura koumoré dase sinu iñe goríyore, añára honikka no zaiyum, moinba añára eçé boijjum hoiyóre nizor decór uzu zaibolla dil yián foida gorí no fare. Dil yián ende galobottú hoileyó hakiki toror endilla noór. Hálake aijja endilla gorí dase, 8, 9 mac, 10 mac foijjonto bom marer de raite dine, mizail marer de, roket marer de, wácca tiricca raikké de, harattí nilto nozor de. Endilla obostar mazé uddá Gazar manúic ókkol dase zobin sáriyoré, yíanti bordaror mazé Jordan asé, yíanti bordaror mazé Misir asé, yíanti bordaror mazé Lebnan asé, yíanti bordaror mazé Siriya asé, tará dec sári no zar. Aijja 1 lak, 1 lakor uore manúic dase zohóm ói giyé goi, 50,000 manúic cóhid ói giyé goi, tar baade zominoré sibi dóri táikke. Ei tará dec fade. Endilla manúic 70 bosór foijjonto zulum gorí baade yó añára Yuhudir musollat kobul no goijjúm, zomin añára sári no diyúm. Endilla ekkán fáisala asé de tolla buli Allaye taráre gabi rahámot gorér. Hálake musolman dec ókkol idún táki baade uddá zeddúr modot ei Gazar mujahidin ókkolor adde freedom fighters ókkolor don foitto, kintu no der. Jordanor mazé dase 15%, 20% dase Palestini asé, tará dase itaráre sát di no farer. Ijibor mazé endilla, ei bordaror mazé bekkún añára zen tenna fadde mundúr mazé manúic ekkula de ekkula asé, eçé yó endilla. Ettór hukumot táki táiyore, honó hukumote, honó e hukumotor fouze, e larái goredde, muzahamat goredde, mujahidin ókkolore tará modot no gorer. Kintu itará fáisala cúda manúic de tolla buli, itará dase duniyar sobse boro powerful buli dabi goredde Israeli hukumotore faní hábar. Engori faijje de, koumore zeheni toiyari goijje, sohi leadership aiccé, kurbanire kobul goijje, moutore dase mukaddam goijje, cahadotore dase fosón goijje, ducmonore hákir mone goijje, Allattú power asé, kudurot asé, añára zittum hoiyóre dase biccác ani faijje, ar endilla nizore nize toiyari goijje, bútore bútore, bútore bútore, hátiyar bana de ín toiyari, fouj bana de toiyari, zehen sazir toiyari, kiyadotor toiyari, duniyar bekkúnor safarote ham gorí dec bekkúnore dase, tará dase nizor ekkán hókkaniyotor uore tará dase maincóre kabar gorí faijje. Yián tók ke Sina adde, Raciar uore nizor ikká tará mail gorí faijje. Ehón duniyar aksor dec ókkole, 193 gán decor mazé 150 gán dece dase taráre tákken gore ehón. Hotá buzó né? Tóile ítara honódin zeheni toror uore gulamire kobul no gore. Añárattú endilla gulamire añára kobul gorí no faijjum. Ehón no fari deri. Ehón Moge añárare marer, Moge ehón añárare duñrar, ehón añára mojburor mazé así. Kintu Kintu añára Mogore Arkanore háito no diyum. Yián añárar zomin. Añára ódode añárar zomin añára hásil goijjum. Añára ódode añárar zominolla añí lorai goijjum. Añár zominolla añí fight goijjum. Añár zominolla añí moijjum. Duniyar ze hono kunatte asé, añí aiyóre añár zomin hásil goijjum. Añí mori zaile ki, añí bóle general ókkol, zibá niki añárar nosol asé, iínolla buli añárattú ekkán zominor dorhar, añárattú ekkán zagar dorhar, añárattú ekkán passportor dorhar. Gura duniyar mazé añára ekkán izzot wala koum hísabe, Rohingya koum hísabe ekkán zominor dase hissá, yián añárare Allaye di raikké, añára hárai félaiyi, yiánor dubara añára hásil goijjum. Endilla dil foida zodi gorí no faille koumor bútore, añárar koum to ehón aksoriyot decór baáre foóñsi giyé goi. Ehón ainda Rohingya koumor siyasot, safarot, lorai, iín beggúnor legam dase baátti táile gorón foribó. Zominor bútore táile añára gorí no faijjum. Tóile baáre asé de manúic iín zodi ekkattá ó, baáre asé de manúic iín zodi thiañye, fucáiye, horíye, kiyadot loi zodi toiyar óile, ehón Bangladecor mazé refugee kemot asé 10-12 lak manúic, decór bútore asé 3-4 lak manúic, iínore añára toiyar gorí di faijjum de. Tará nize baze toiyar óibolla honó surot hál nái. Ar Bangladecor mazé Bangladecor hókumote refugee kemot uggwá cókti toiyar óibolla, refugee kemot ekkán ettefak ettehad aibólla, refugee kemor mazé uggwá kiyadot toiyar óibolla, endilla surot hál itará gorí no dibó. Te etolla báiyain ókkol, aijja yó ódode tesara din kurbanir, Idul Azhar tesara din, dilor mazé beci ferecani aiccé. Kiyólla buli óile eçé añára ki kurbani goijjum, añárar dase foran basaibár rasta no fai. Gazattú aró hom no, ehón zulum ótte. Yá age fore zai, ítara Mongdu yó kobza gorí félaibo, Aikkaf ó kobza gorí félaibo. Age fise ene buli eriya. Kiyólla hókumot ódode Mog, bagi ódode Mog. Etolla Bormá de Mog hodin dunú uggwá. Etolla añára basi no faridde. Añárare ende mukor utte bail dileyó. Dóro ehón Bormá ye dase Rohingyare hátolla ham goittó sar buli. Tóile manúic kiyólla loibolla toiyar no. Bormá ye aijjó foijjonto Rohingyare Rohingyar nam mazé no matar. Tará mazé Muslim buli hoór. Eén hoilé dase dhál banaibolla tará lor. Bormá ye aijjó Rohingyare Rohingya hísabe no maner. Bormá ye to ehón Rohingya refugee re kemot loibolla toiyar nái. Hotá buijjó né? Eén októr mazé tará no, komzuri októr mazé Bangladec refugee kemot manúic ín nizaiyóre, ínore hátiyar diyóre, ínore training diyóre Mogor mukabela gorí fare no ni Bormá ye sailé? Kintu no goríbo, ítara no gorér. Hotá buijjó né? Añárattú Mogor mukabela zettú dorhar óile Bormar modot añárattú loon foribó. Zodi Borma hók sáte zodi añára di fare de óile, añárar sair din dile añára zodi añárar cónakoti, identity, añárar wujudoré maniyóre, añára ze uggwá hókdar hísabe así de yíanoré kobul gorí, añáráre añárar decór mazé de asé wafes zaibolla zodi Borma zodi razi ó, tóile buzí faitó de Bormaye de asé Rohingyare modot goríbolla toiyar asé. Ehón inci gorí ano, ehón to Rohingya juan fuain dóri dóri de asé Mogor mukabela diyóre mari felon. Tar mani fuain furai zongói, juan furai zongói. Rohingyar honó faisala Bormattú nái, Bormar militarittú nái. Añára keéngorí Bormar militari loi Bormar loi miliyóre ham goittó hoódde? Añára hoóir, kintu Borma yían to nogorér. Endilla Mog, Mog óde tuáñra Bormar said loi buli ere yá ar endilla cokkor salai endilla guru mari felar. Moge Rohingyar wujudoré no mane, Moge Rohingyar refugee ín loibolla toiyar nái, Moge de asé Rohingyar Rohingya hísabe tará hók dibolla toiyar nái. Moge añáráre de asé furai félaibolla faisala loi raikké, Moge yó añáráre furaibolla faisala loi raikké, Bormaye yó añáráre furaibolla faisala loi raikké. Ei obostár mazé óile añárattú ekká demak akól thíkana toó foribó no niya bái? Ín ki gorór bái zi? Uta gale hotá hoói táile to noóibo. Bekkúne hoór ettefak ó, ettefak ó, ettefak ó, ettefak ó. Ettefak to ende no. Ettefak óibolla buli kucíc gorón foré. Ettefak or tahárik salan foré. Ettefak ólla bái ókkolor buwá foré. Ettefak ólla kucíc gorón foré. Endilla hoói manúic. Amerika saile 20 30 zon furaiya, lidar dabi gorér. Ostréliya saile furaiya, Malaysia saile furaiya, Bangladecót furaiya, Londonot furaiya, Jarmanot furaiya, hoóde añí lidar, añí engorí de, ongorí de, engorí de. Social media mazé abas tuliyóre, uta TikTok or mazé hotá hoiyóre, BBC, Voice of America, Radio Free Asia, aste aste ore, Al Jazeera mazé hotá hoiyóre, lekaleki goríyóre, ehón mamela óibo né, mamela óibo né, laçi cúre zoma naiba. Zattú mozbuti laçi asé, tar hotá fúne de, cókti zoma naiba. 50 tiya diba, 100 tiya diba, no, ekzon uggwá hátiyar do, endilla foribo. Añí 500 guli dilam, añí uggwá hátiyar dilam, Añí uggúa pistol dilam, añí uggúa AK-47 dilam, tuáñra goró, tuáñra lorai goró, tuáñra zan dibar lá añára fuicá kiyá di no faittám? Endilla ekkán dil foida ódde, endilla uggúa lidarcip kiyólla no aiyér, endilla hotá hoiyé kiyólla no aiyér? E hotár mazé manúic no zomer kiyá? Hotá hoité dhorailé, ARSAr nam dóitté dhorailé, ARSAr namoré zassé sína kúri duniyar moiddé hoité dhorailé, ARSA zindabad hoité dhorailé, ARSAre zodi dawot dite zodi dhorailé, hé? ARSA hók diyan sabit goríbolla zodi dhorailé, ehón ARSAr uore manúic ókkol mail keéngorí óibo? Añí tó guzorir, kintu añár guzoranir mazé no aiyér tó ekzon na de tolla. Hár zagattú kutulla awaz uçá foribó, Ostreliyattú uçá foribó, Malaysiattú uçá foribó, Saudi Arabottu uçá foribó, Pakistanottú uçá foribó, Bangladecóttu uçá foribó, Amerika, Kanada, zeçé zeçé Rohingya asé, bekkúnor mazé añárattú awaz tulí fara foribó. Toi baade na añára ARSAre dóro gorí faijjum. Yá ARSAre tó añárar koume nize hótom gorí felaitó sar. RSU asé hótom gorí felaitó sar. Ar oinno party hótom gorí felaitó sar. Munafek boni óre Bormar loi miliyóre, munafek boni Mog party loi miliyóre, ítarare fúra felaitó sar. Tará nizoré basaibólla, tará te zurazurir mazé, tará te ei musibote bon no dóre, tará kiyór uore lorai goittó? Kiyór uore lorai goittó hoó de tarare? Allaye tarare zinda rakí de, yíanottú cúkur adai goró goi. Ibá ARSAr commander in chief asé, ibá buzdil no. Ibá bahádur. Ar zetará niki commander óitte, zetará freedom fighter zedún asé, ar zaá zaá asé, ítara ain buzdil no. Kintu ítara Rohingya koumor aksoriyotor modot zendilla gorí fona accíl, no fadde tolla ítara himmot gorí no farer. Husuri tuáñrar añárar. Tarár no. Tará tó zan dibolla farot asé. Tará tó Bangladec ain no zagói. Tará tó Bormar loi surrender no goré. Tará tó faror mazé asé. Tóile ba, golotor báiyain ókkol, ARSAre no gorór, no gorór, ki RSO re gorór né honikka? RSO ttú takot óiye né? RSO ttú zilla fouji de Arkanor bútore zere táker né, lorai gorér né, lorai goríbolla toiyar asé né? Nam ekkán asé RSO. Bangladecor reporter ókkol nize nize ere zassé, hotá ókkol hoibo, ARSAre hóraf dahaibo, RSO sóiyi hoibo, RSO lorai gorér hoibo, RSO kemp dahaibo, RSO Fokira Bazar zere dahaibo. Iín to publicity na. Publicity somoi ba asé né? Tuáñra ki tuáñra goró RSO? ARSA din ARSA goró. Arkan Army to asé na, ARA hoó de ba asé na, na, hoini fari nobi sonori ba. Ítara guni ítara goró, Islami Mahaz guni Islami Mahaz, kintu ek hotá táiyo na. Muttaheda Mahaz uggwá bano. Ekzon ek ek elakattú táiye asé, Mogor bála gorí zassé, mukabela gorí zassé, maiddo. Uggwá duwá manúic, fañs fañs 10 manúic maille ki óiye de? Kintu mukabela to tom foribo. Ebar nizam ói tákile ítara zassé maitte, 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 añára nizam ói tákile tará marat táibe, toi no fare. Cúdu ARSAr kusuri no to. Koumor ham gorá hoó de RSO zimma yó asé no ni? Islami Mahazor zimma yó asé no ni? Endilla zetará hátiyar dóijje ítara honó ekzone yó to no marer. Maille yó zassé honó maincé no zane. Te báiyain ókkol, ibá marar zomana aiccé, ibár mazé moron adde maron sára honó rasta nái, self defense sára honó rasta nái. Ehón kanunor bútore táki baade yó añára kanunor bútore táki baade yó añára goríbolla toiyar nái. Añára saidde ki decór bútore faáror zetará niki lamibolla hímmot goijjé, Allaye tarare toufik diye, zan dibolla tará zassé, eçe zassé, zan dile eçe ham goríbo. Baáre zetará niki asé Rohingya ókkol, há? 30, 37, 40 lak Rohingya koum baáre asé. Há, zone uggwá uggwá thiañ dile de zassé, añárar hátiyar kinore no furaibo. Ehón to hátiyar to available asé buli hoór, kintu manúic hoi? Manúic ínor nozor kiyá? Lorai gorí kiyá no farer? Ere bútore hámaha hor asé. Te etolla báiyain ókkol, añára musolman, añárattú honó surrender hoó dibar nái. Gazar mazé zendilla 70 bosór baade yó dase gulal marattú cúru gorí ehón roket marer. Añára deri ói deri, añárattú endilla gorí hoó de, hizb ikhtilaf hísabe añárattú muzahemoti power hísabe añárattú gorom uribo. Faáror mazé asé de manúic ínor fisé no raikkó. Ítarare ze honó obostár mazé tará bála asé de, ei obostár mazé tará zinda asé de, obostár mazé tará lorai goríbo de, obostár mazé tarare bela corte sinta sára tarare thiañ foicá diyóre, hátiyar diyóre tarare mozbut goró. ARSAre ze tarattú goittó mone hoó ARSAre goró, RSOre ze tarattú goittó mone hoó RSOre goró, Islami maházottú goittó mone hoó ítararé goró, kintu afosor mazé hoijja lagai no diba. Tuáñra ekzon arekzonore maramari diyóre nizor pawaroré hótom no goríba, nizor cóktiré hótom no goríba. Beggúnor moksód ekkán óilde ducmon Mog, ducmon Borma. E hotá uore aiyó. Tuáñra ere bútore faáror hañsa hañsa asé de, faáror bútore asé de, tuáñra endilla ek ó. Endilla Amerika, Kanada, Ostréliya, Niu Zilan, Jarmani asé, Londonot asé de, ítara boiyó. Boiyóre tuáñra uggúa de asé, safarot de asé, siyasi wing banaiyóre de asé, gura duniyair mazé duraduri gorí añárattú ki laf de? 210 tiya diyóre, 250 házar, 1 lak dholar diyóre ham gorí faribá niki? Miliyon miliyon dholar laibo. Hátiyar beci mohónga. E miliyon miliyon dholar in dibálla buli toiyar asé, yar ageyó toiyar accíl. Ekkána gorí zaré mouka diyé, nizoré nize húd gorí zate family group banai fela. Hé, Wakar Uddinore ze chance diyé, Allah zonnot nosib gorouk. OIC r 57 decé support gorí ore zate añáráre tiya gelaibálla saidé, ei jinis ore borbad gorí felailo. Hé, ehón nam ka waste asé, kiccú ham gorí no farer. Hotá buijjó né? Te ehón ar na hoir uggúa banailo. Bout manúic ókkol loiyóre, fonnawala loiyóre, nizam ói táikke. Ehón de asé RSO hoir uggúa de asé guzorer, nizam ói táikke. Te ehón duniyair mazé rasta táki baade rasta íba añára estemal goríbolla no sai. Nizor faidalla, nizor moksódolla, nizor monzilot foóñsibolla ze honikka añáráre modot goré, hátiyar loiyóre, tiañ foicá loiyóre, talim torbiyot loiyóre, training loiyóre, añárattú modot íba loi faron foribó. Doiya dibolla razi asé, loiya loibolla razi nái. Añáráre no de hondin asé, onora hoibar zoruri. Libiyar Muammar Kaddafi hoó de ki, zetukkún tuáñra lorai no goró, etukkún no faribá. Tuáñra 1000 gó point bano, commander bano, 100 point commander bano, 1000 utte ekzone, 1000 1000 1 lak fouji zaibo, 10 lak fouji zaibo goi. Already talimi silsila toiyar gorí roi asé, Libiya zaiyóre training loi de hon 20, 40, 50 zon, 100, 200 asé de no ni? Iba silsila jari óiye buli commander añára toiyar gorí faitam, talim yafta fouj añára toiyar gorí faitam, kintu añára tar no gorí, yián ore báñgi di. Elaka ye asubiyot, nizor de asé, boro manúic óibolla afosot sóijja diyóre rasta bon ói giyói. Chance faillo ni ekbar? Yá endilla chance bout asé, bout dec ókkol asé añáráre dibolla. Bocor táki añárar bútore uggúa koume mane de kiyadot ano, leader ano, ar de asé moribolla buli faisala lo. Ehón ere ar hotá nái, lari cúra sára hotá nái, moron ar maron. Moge Bormaye yián ekkán sini de. Ar moron maron hoó de yián oinno koumolla no muckil, kintu añára Rohingya koumolla muckil no to. Rohingya koum musolman, moille mottor cóhid, jonnotot zaibo goi. E biccác asé. Duniyar mazé edún duk gorí kiyólla tuáñra forer añárattú? Duniyar edún dukottú tuáñra moriyóre jonnotot zaiyóre de asé, añára aram gorón, aró bála beci óibo. Endilla ekkán añárattú rasta tákiyóre, añára ikká no zai. Añárar dilor mazé ehóno duniyar rogbot. Keéngorí Amerika zaiyum, keéngorí Ostréliya zaiyum, keéngorí Kanada zaiyum, keéngorí Saudi Arob zaiyum, hé? Ikká sinta boi táikke. Ar ze duk tuáñra ere ehón refugee kemot añára terfalor tole fari buli hoóir, iín de asé Gazar loi compare goríle ítarar 100 taka óibo né? Iín bordac gorá foré de, zeta Allaye añáráre emtehánor mazé lofélaiyé, e bordac gorí añárattú musibot insán ke komzor bana de, ta héndilla añáráre doro goródde, mozbut goródde. Beci asanor sáte añára decó faiyum, añára hók faiyum, zodi añára sóhi faisala gorí faillé. Sóhi faisala hoçé faiba? Añí hoilé gom la, uite hoilé gom la, ite hoilé gom la, añárar hotá loi gom la, ere hotá óibo né? Gom la de no, order goijjé de añárar ze banaiyé Allaye, íbar order fomozin solile añárar ham fúrai zaibo. Allaye añárar banaiyé, Allaye hoóde endilla obosta óile endilla goró. Te Allaye hoóde endilla zodi añára goillé añárar ham ehón ói zargói. Duniyai no faileyó ahératot añára faiyum. Jonnot añára faiyum, guarantee. Hotá buijjó né? Allah rizikor malik. Añárar foiñsá ninore Allaye saibo. Hotá buijjó né? Etolla buli ehón mukammol tesara dinor kurbanir dinor mazé añí Rohingya baf bái maa boin ókkolore hoiddé, zetará onora añár hotá fúnor, e faisala yiánot aiyó. E faisala yiánot aiyó. Edúkkun 20, 30, 50 lak manúic asé de, ér bútore 1000, 2000 manúic tuáñra yiánor mazé faisala loi faribá né? Endilla faisala loi añí así foila cúrur mazé muntí onorar. Onora zoma ó. Añí hoiddé plan íba táiyo. Añárattú lari cúri sára honó ki rasta nái, self defense gorá foribó. Self defense yián honó bagawot no, yián honó terrorism no, yián honó tacaddud fosón accá bamu no. Yián duniyar kanun adde Islami córiyot añárar ejazot diyé dise ba añára self defense gorí faijjum. Yián alomi toror uore añáralla buli zaste jawaz asé. Ehón añárattú toiyar ó foredde. Añára hoddúr nizor decóre muhábbot gorí, hoddúr añára nizor koumore muhábbot gorí, hoddúr añára Arkanor zominor mazé Allar hukum adde huzuror torike ze Islamore zaste thíka rakí fari, hoddúr añára nizor zominolla adde, nizor koumolla adde, nizor maa boinor izzotore basaibálla buli añára kurban dibálla toiyar así. Ei yián uore faisala goró ya. Ei fucá iín zaste hoborostan nizai faribá. Añárar maincór to bicí fucá. Amerikar mazé sailé lak lak tiañ asé de manúic bicí asé. Ostreliyar mazé lak lak tiañ asé de manúic bicí asé. Saudi Arobot miliyon tiañ asé de manúic ókkol asé. Hotá buijjó né? Añárattú tiañr honó obáb no, añárar konjusi óire añára ham no gorí de tolla. Gura bosór tiañ miliyóre, mac tiañ miliyóre, 10,000 gorí dholar di façaite inci zaste, ítarattú ful façi zagói. Hotá buijjó né? Endilla oinno zagattú dui zagari 210 dholar di façaiyóre, añára zaste Arkanor enklabore tiañ gorí faitám na, añárattú lak lak miliyon dholar laibo. Lorai gorá diba ki miliyon miliyon tiañr uggwá bajet. Aijja zaste añára Rohingya refuji ókkol Bangladesh refuji kemor mazé aiccé de, e foijjonto tará report goijjé de 22 biliyon US dholar hóros goijjé buli hoór. Amerikaye 2.4 biliyon diye buli hoór. 1 biliyon tiañ dile de añárar Arkan azad ói zaibo lorai goríyore, hátiyar kiniyore. Há? Miliyon miliyon, biliyon biliyon tiañ añára uddá forannan basaile terfalor tole ek macor mazé 10 dholar loiyóre basibólla tará hóros gorí félaiye. Tóile maincé añára háibolla forannan basibólla diye duniyaye. Tóile lorai goríbolla óile lorai goríbolla dibo. Ehón Amerikaye no der né? NUG government ore tiañ der, PDF asé de tarare tiañ der. Hotá buijjó né? Endilla oinno maincóttu tará miliyon miliyon tiañ ókkol loi farer. Te añára kiyá no farir? Añárattú endilla uggwá organization nái de, honó organization or mazé 1 miliyon dholar asé de, há? 5 lak dholar asé de, 2 lak dholar asé de. Endilla uggwá añárattú bajet uddá nái. Ki loiyóre lorai goittó de Mog Borma loiyóre? Ektisadi mozbut óon foribó. Ektisadi mozbut óibolla buli añárattú duk goríyore fucá hamai óon foribó. Hé hamade fucá de saire na. 25% añárar dase foujolla dibálla foribó. Firi sai no faribó zendilla Moge de. Mogore to ehóno gura duniyaittú zaste 10% tiañ hamade dibálla tará. E Rohingya iín cíki no fare né? Ó tiañ háibolla, tiañ háibolla, ki tiañ háibolla de? No háile ki goribo, tará basibálla tará to hom foribo. Ham ekkán goille ar guná ói zaibo. Ke munafiki goribo, ke borbadi goribo, iín ói giyói. Ó to tákibo. Ere bútottu táile añárattú sóhi bábe ham goríbolla formula niyala foribo no ni? Ehóno duniyait asé gura kúla Rohingyalla buli. Ehóno gura duniyar Rohingyare asé modot goríbolla asé dec ókkol toiyar. Há? Ze OIC añárar asé rasta deháibolla buli ARU banai diye, OIC be ehóno asé no ni? 57 dec musolman din ehóno asé no ni? Añára loi no zanir. Sóhi kiyadot nái. Endilla maincóre lidar banaibo, draibar banaibo, ziba gari salaile eksident gore de manúic gore, zodi draibaror mazé zodi sit buwa gorai dile ham óibo né? Fonna zane buli hoiyóre, zaste PhD buli hoiyóre, há? MSc buli hoiyóre, BSc buli hoiyóre, salak sutur buli hoiyóre, ítara zaste lidarshipor mazé aniyóre muúntu buwa gorai dibo, íte beimani gori fela, íte bul gori fela, zani gore no zani gore guna kom toba ói zargói. Sóhi rasta táiyo báiyain. Ehóno cómoi asé. Mori firi uçí uçí ziín basi asé, ín loi gorom ói roiyé, añára saitó bout beci asé. Hó manúic moijjé Rohingya taiccó. 2 lak moijjé, 3 lak moijjé, zine añára 50 lak manúicor afaradi kuwotor manúic no ni? Saudi Arobor mazé ehóno 2-3 lak asé. Ehóno 12 lakor, 13 lakor uore Bangladecot asé. Malaysiat asé, Thailandot asé, Indiat asé, Pakistan asé. Añárattú maincór hom asé né? Añára bála keti gorí de koum uggúa. Añára mazare ator mazé keti mazé añárattú fuain beci ó. Ín añárar afaradi kuwot. Ínore talim torbiyot diyóre, ei cabab ókkolore loiyóre, ulamaye keram ókkolore muúntu diyóre, Allah taala Rosul hotá maniyóre, duniyawi kanun mozin añára zodi hátiyarot latest technology loiyóre toiyar óiyore, añára zodi Mog edde Bormar mukabela gorí, Añára ehóno ziti faijjum. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Allaye hámaha modot goríbo, ar in beci zoldi óibo. Bocórte ke onottú faisala lon foribó, añáttu faisala lon foribó. Enferadi tour uore, ijtimai tour uore, añárattú faisala loile, duniyar muhábbotoré homaiyóre, akérator muhábbotoré zodi añára beci gorí rakí, añára moronottu baró cahádotoré zodi añára fosón gorí, añárar zomin añárar mukaddoror mazé hámaha ton foribó, ziyán añárattú age aiccé. Añárar zomin añára hásil goríbolla, hubbul watan nisful iman hísabe añára zodi kucíc gorí de óile, no fare de ki asé? No fare de ki asé? Kucíc gorí bekkúne fare. Mesal ki tour uore, onora dehó de Gazar mazé. Aijja 9 mac, 10 mac ói giyé de, eto boro uggwá asé powerful hukumot, há, Yahudi Israeli rashtrore asé, ítara fani gorí félaiye. Ehón ítara fissá zai kul no fare. Hotá buijjón né? In ki faisala? Kiyór faisala? Imani faisala. Kiyór faisala? Akidar faisala. Nizor zomin nize no cúttuk. Há? Yián añár zomin, añí surrender no goijjum. Añí zetukkún no fari, etukkún lorai gorí táikkum. Aró 10 bosór lorai gorí buli, aró 10 bosór lorai goijjum. Há, hoddúr ni ítara? Hotá buijjón né? Ítarare nomuna rakó na. Hotá buijjón né? Allah Rosulore iman aníyore zasé, jihadi jozba loiyóre fight goríyore, Afganistanor mazé zítara accíl ítara kafer ar ducmon ókkolore niyalaiyóre tará hókumot kaim gorí faijjé né? Te ítara faille, Gazar mazé farile, añára Rohingya kiyólla no faittám? Añára eto Rohingya niróc hon óilam añára. Añára kiyólla niróc óitam Rohingya? Rohingya dilla salak manúic ar kiccú nai. Oinno decor mazé zaiyóre, ei decor maincóre zasé, hamwala banaiyóre zasé, sordari gorer de uggwá koum. Zaiyóre giyé eçe establish ói zagói. Añára Rohingya koum Amerika giyé eçe zasé, seiya ói zagói. Kanada zaileyó seiya ói zagói. Malaysia zaileyó seiya ói zagói. Ar zonor utti uçí zagói fare. Nizor dec no ói baade. Allah ítarare endilla salahiyot diyé de, endilla buddí asé, endilla akol asé de, smart koum Rohingya ódin. Ar ze hono zaga zaile mottor ei zagar hotá in cíki félai fare. Ítar kanun mozin soliyóre ítara zene fare ne nizor théng théng zai fare. Foror théngot gilé óibo né, foror decot gilé óibo né, nizor decot loi na. Zodi óiye, Amerika aiccé de 20-30 bosór, 40 bosór ói giyói. Kanada aiccé de 20-30 bosór ói giyói, Saudi Arob aiccé de 50 bosór ói giyói. Há? Tar baade to añárattú akol asé, kiyólla no? Báiyain ókkol, óde gada hotá hoilé no óibo ni, ehón tuáñra añára zaiyó no faijjum, zaibolla toiyar nai, dekí de halot hísabe. Ehón zetará niki ehón faáror bútore zomiyóre asé. Sóhi manúic, manúic ibá sóhi manúic, añí siní ibáre, ibáre dehá óiye, añí loi bela hotá hoiyí, ibár te itminan faiyí. Ei ze añí giyaré, Háfez Ataullah Bormar zononire añí dekíyore añí faisala loi faijjí, farasot loi. Ar endilla añí há Moulana Mustak sáb loi ore ar de ulamaye keram ziín asé, añí dehá goijjí. Commander Khaled ore añí dekí, aró commander ókkolore añí dekí de hísabe. Añáttu itminan, añí ítarar uore dase añár dilor biccác asé. Tuáñra añára fura modot goríle, ítara hámaha zan diba laibo de, ítara fissá no aibó. Tará nize Allar loi wada goijjé, koumoré tará endilla gorí tará dase wada diyé de asé. Kintu afsus óiye de ki buli hoilé, koumor bútore de munafekat gorer de, yián óilde beci boro muckil. Mog morha Rohingya, Borma morha Rohingya, munafek Rohingya, inor zoriya ítara dase beca beci komzur ói giyé goi. Ei ze Shuaib, ei ze Fozol, ítara niliyóre ze tobahi óiye, yiánor duara dase ARSA, tará beci muckilot fori giyé. Ehón tará sámaliyóre asé, uiththé, kintu añárattú dase 10 bái bekkúne miliyóre ítarare bol diyóre doro gorá foribó. Lak lak, million million dollar tuaiyóre ítarare hátiyar, guli, sazo saman, hurak, dabai, iín añárattú muhaiya gorí don foribó. Ó, añára ítarare no mani, ítarare añára no goijjum, ítarare añára loi no óibo hoilé, tuáñra uggúa endilla ói fare de uggúa mozbut fous tuáñra toiyar goró, ziyór mazé fura Rohingyai modot goríbo. Yián otó tuáñra no goró. Hono ekkán gorá foribó, kiyólla lari zomana, hátiyaror zomana, maramarir zomana, self defense-or zomana, Mog ar de Bormaye dase hono hotá fúnibolla razi nai. Etolla athal faisala loiyóre añárattú toiyar óiyore, añára ebbare bismillah ttu cúru gorí. Tó bout bála óibo buli añí endilla mone gorí. Accá, Idul Adhar tesra dinor mazé onorare añár paigam ibá diyóre añár hotá céc gorí. Incáallah, tuáñra toiyar óile añí muúntu táikkum. Añár bor beci óile ki óiye? Añár himmot mozbut asé, añár akol thík asé. Añár akol thík asé, añár cémara mara hóraf de. Añár ite ekka, uite ekka muckilot de. Furafuri dase himmot asé, furafuri akol selim asé, Ehóno dorhar óile daste añí óile zaibolla buli toiyar así. Bocór téke añára zodi ekkán sóhi faisala loiyóre zodi uggúa koumi kiyadot banaiyóre, añára uggúa mozbut fouj zodi añára ere toiyar goríyore, zibá asé íbare mozbut goríyore, añára zodi ham goittó saile, ehóno bout rasta asé. Mayusi kuforor alamot, añí to mayus noói. Añár boc aijja daste 70-or uore giyé goi. Tar baade yó añí daste arzu gorí de, endilla hodún cobab, endilla hodún juwan bái ókkol, endilla hodún moulovi sáb, háfez sáb, toloba keram de graduate toiyar ók, ziíne daste aibó de nosolor mazé Rohingya koumor generation ore daste enkelabi rastar mazé niyalaiyóre, moidane jihador mazé nizaiyóre, moronor de maronor mazé daste tarare daste torbiyot diyóre, añárar ei Mogor de Bormar mukabela gorí, añárar hókore Arkanor mazé kaim gorón. Moge hono añárar hók dito no, Bormaye hono hók dito no, etolla añárattú céc foijjonto zomin ziyán añárar asé, yían añárattú hásil gorón foribó. Yían óilde añár hotá, añí onorare ki hotá hoiyóre añár hotá céc gorí. Allaye añára bekkúnore, añárar dilore mukallaful kulub hísabe daste bodoli diyóre, añárare daste nizor koumolla, decólla, zatilla, jane, forane, male, boktoye, hár kisimor kurbani dibolla toiyar ói fare de endilla toufik dibolla buli añí dua goríyore. Ar onorare yó endilla dua goríyore, onorare yó toiyar óibolla buli onorare dawot diyóre añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerika téke lamba óiye, mazorot sai. Tar baade onora fúniba buli acá gorí.